Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf nih, kebetulan lagi batuk, suaranya juga kayak gitu. Boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua atau muda, yang pasti kau akan mati juga. Berbuatlah apa yang engkau suka, tapi ingat, semua itu kan ada balasannya. Baik ataupun jahat, lurus ataupun sesat, semua kembali padamu juga. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati, tapi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka. Dari itu waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati juga. Berbuatlah Apa yang engkau suka, tapi ingat, semua itu kan ada balasannya. Baik ataupun jahat, lurus ataupun sesat, semua kembali padamu jua. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati, tapi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka. Dari itu
Tapi ingat, semua itu kan ada balasannya. Baik ataupun jahat, lurus ataupun sesat, semua kembali padamu juga.